Mal David, David Dɛŋ Kur, malɛ. Inɛ thin. Mal puɔ̱nydu. Malɛ, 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 mal mi di̱i̱t. Welcome. Welcome, welcome, welcome. News. Ɛ time news inɛ. Ɛ time kɛ news inɛ. Time kɛ news. Ɛ time kɛ news nɛy diaal. Ɛn rɔ bɛ liɛŋ ti ci tuɔɔk. Tin ci tuɔɔk, ti tɔt, tin ci tuɔɔk. Welcome. Ɛn i̱ jɛ ɛn a cɛ ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Gɔaa rɔ kɛn da̱a̱n diɔ̱k Kuoth kɛl. Welcome to Manuɔri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, ɛn Isaac Gɔɔk Kui̱ Ruac. Cɛ yɛ ner, yɛn nɛy diaal, kɛ jɛ thaak, banɛ diaal ɛ tɔ kɔn thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ban ti liŋ a thok nath, kä thok nɛɛni ti naath, kɛ Manuɔri diaal, N4 TV. You all welcome. Malɛ cɛ yɛ ner, Marina Lök Wall, welcome. Ɛn wanɛ kɛ ben cuɔyɛ ti di kɛ news. Tin banɛ liŋ ɛn tɛmɛ kɛ thok nath, kɛ thok nɛɛni ti naath. La ɣöö ɛn TV mɛ cɔal i̱ Manuɔri mɛ ŋäc yɛn ɛ thilɛ ram pälɛ. Ɛ ji̱ kumɛ lärɛ kɛ mi tekɛ. Mi ti dɔɔr lärɛ ji̱ mi te ji̱. Ɛ ji̱ ram mi te di lärɛ ji̱ ji̱ nɛ mi ciɛ jɛn. Mi ci rɔ lot bɛ lat. Tëë kui̱ kumɛ walɛ tëë kui̱ dɔaar latdɛ jɛ. Ruac ɛmɔ cia ŋa̱c yɛn diaal. Bi nyin kumɛ liŋ kɛ liŋ nyin ti dɔɔr walɛ whatever. Mi tëëk mi dee na tëk kɛnɛ mi ci na dee tëk banɛ kɛ liŋ thi̱n kɛn diaal. Kɛ ɣöö nɛmɛ ɛ jɛn duŋ Nuer community. Ɛ jɛn news Nuer community. Mi thilɛ mi dɔ̱diɛn mi mat ɛ thi̱n mi mat ni nɛy diaal. Thilɛ ram mi kuɔth dhulumu. Lɛr ram ɛ cuɔ̱ɔ̱ndɛ, lɛr ram ɛ duerɛ, lɛr ram ɛ ɣöö nɛmɛ gua̱a̱k ɛ ji̱, lɛr ram ɛ ɣöö nɛmɛ jiääk ɛ ji̱, lɛr ɛ do̱r ɣöö do̱r, derɛ wädi, dee do̱r tëk i̱di, nɛmɛ cɛ do̱r dee ja̱ tëk, nɛmɛ dee do̱r ja̱ tëk. A jɛn inan tekɛ Manuɔri gua̱a̱mɛ. Thilɛ ram kɛl mi kuɔ purpose ɛlɔ̱ŋ, kuɔ ram ɛ jiök ɛ nɛmɛ ciɛ jɛn, nɛmɛ ɛ jɛn, nɛmɛ ɛ jɛn, nɛmɛ ciɛ jɛn. Ɛ jɛn. Thilɛ gua̱ndɛ, thilɛ ram kɛl, ɛ duundan kɔn diaal mi la̱r kɛ ram ɛ mi gɔaadɛ mi cɛ la̱t, kɛnɛ mi jiөөdu mi ci la̱t. Ɛ jɛn, ɛn banɛ kuɛ wä. Kä mi nhiam mi daanɛ bä la̱r yɛ. Lo̱l Nyakiɛɛr Piny Liɛw. Lo̱l Nyakiɛɛr Piny Liɛw. Kɛnɛ dämanɛ Ruɛy Nyakiɛɛr. Cikɛ tekɛ thothot, mi thothot. Tëë thothot cikɛ lɛ jek kɛ ŋa̱a̱n Nyakiɛɛr. Ca wee mi wur kɔɔran. Tëëkɛ mi wur kɔɔru. Mi wur kɔɔran. Tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r mi wur kɔɔru. La guic ni ɣöö dɔ̱ŋ ji̱ni i̱ mɛ lätdi mɛ dɔ̱ŋ cɛ thil mi te kui̱di kui̱c mi. Lakin tëë duɔ̱ɔ̱r bä mi dɔ̱diɛn mi wur kɔɔru bä. Ciarɛ jɛ, ciarɛ jɛ kä mɔcɛ kɛ la̱a̱cni kɛ ɣöö bia ti gɔw liŋ a walɛ ti gɔw ti a thi̱n. Lo̱l mëë danɛ ji̱ kɔn nɛn cɛ wä jal. Mëë cɛ wä jal cɛ wä kä mi liŋ yɛn ɛn liŋ yɛn mi liŋ yɛn mɔcɛ wä la̱a̱c kɛ ɣöö ti̱ti̱ go̱o̱rɛ ɣöö dɔ̱ŋ cikɛ dee duɔth ca liŋ. Mëë cɛ wä ni kɛ campaign yɛ danɛ cɛ wä thi̱n. Malɛ cä yɛ ner yɛ nɛy diaal ɛ tɔ. Kenya Biɛl Gaŋ, Gaŋ Luaal, welcome. Jal ɛ ci wee jɛ mëë danɛ wee mëë cɛ wä kɛ loŋ cuk. Mɛ wä kɛ jal kɛɛl kɛnɛ wut ɛ cɔal i̱ ŋa̱t ɛmɛ. Ɛŋu lɛl ɛ ruëëcɛ? Gök ɛmɛ. Ŋa̱t di kueth. Ɛn jɛ ɛn wut di cɔal iŋu kueth a gar. Wa lɛ ciöt iŋu tuɔɔk exactly. Mɛ cikɛ wä ni ɣän nɛn kɔn kɛ kɛɛl. Jäl kɛ kɛɛl ni gua̱a̱ lat kɛn bet kiɛn dee kɔn thin. Luɛl Kueth. Luɛl Kueth, yes. Luɛl Kueth. Gua̱a̱ dan ɛ jäl kɛ kɛn ɛ Luɛl Kueth kɛ däman kɛ kɛn ɛ diaal mëë lɛt kɛn duundiɛn ɛ dan, campaign diɛn ɛ dan. Wanɛ mɔ guɛc kɛ kɛ Kiir guic kɛ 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 Kiir mi guic yɛn ɛ jɛn criminal ɛ nhiam. Ku kɛ criminal ɛ lɛ wä kɔɔrɛ. La wi̱i̱ dɔ̱ŋ pɛl i̱ ji̱n jɛn pɛl i̱ jɛn dhaari kɛ jɛn amɛn ɛn jiäkni jɛn rɛy wec. Ti dee mi jiääk ɛ biɛ leny ɛ jiääk ɛ jɛn amɛ bo̱o̱n dhaak ɛ jiääk cu nɛy ti jiääk ku lɔ kɔɔrɛ. And then mɛ ci kɛ ku jal kɛ jal ɛn dan guic ɛ kɛ kɛn ɛ Luel Kueth kɛn ɛ Luel Kueth cɛ wä. Gar ma gar cɛ wä tueth cɛ wä lan i̱ duŋ Bol Mel. And then ɛn dhɔmɛn ɛmɔ ni kɛn ɛ report kɛn ɛ na. Ɛn täämɛ mëë duɔl ɛ pan ɛ lamɛ la cualɛ duŋ minister, Council of Minister. Mëë duɔl ɛ pan. Cɛ lar i̱ ɣöö lo̱o̱l a ci bä gua̱a̱r duɔl. Lo̱o̱l a ci bä gua̱a̱r duɔl kulu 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 a ci bä. Cuarɛ jɛ ja bee kɛ ɣöö jɛn nɛ mëë dan cäkɛ wä nɛn kɛn a gok kɛɛl. Cäkɛ wä nɛn kɛn a gok kɛɛl ni jäl kɛ kɛɛl. Kɛ ɣöö jäl kɛ kɛɛl kɛ ɣöö cɛ wä tekɛ gok mi jäl kɛn kɛɛl ni ɛ gar ma dɔ̱ŋ yɔ a tueth. An täämɛ a ci bä kulɛ ku gok dɛ dɔ̱ŋ derɛ gok dɛ ben yɔt ay. Ciɛ mi dee a ci bä ni ciötdɛ. Ci Kiir cɛ lo̱o̱l pen wä gua̱a̱r dol a pan kɛ jɛ kɛ Friday pan. Then lo̱o̱l a jɛ ram kɛɛl mëë ka̱n nhök wä. Kɛ ɣöö ci Kiir wä ca gat ɛmɛ cɛ la̱t ni duŋ Bol Mel ëëdan. Mëë jɛ Bol Mel ɛ kɔn la̱t ɛ jɛn jɛ wä la̱t ɛ. Ala wä jɛ rɔm mun ɛ gök dee mi jäl ɛ kɛ tueeth ɔ. A ci ben gua̱a̱m ɛ dɔ̱ŋ ɛn tiɛt ɛn ɛmɔ derɛ ɛ bɛ yɔt kɛ jɛ. Ay, ay. Kɛn lo̱o̱l wä gua̱a̱r dol ɛ pan ŋi̱cɛ. Lo̱o̱l dee i̱ thia̱ŋ ni wuɔcdɛ. Ci gaat nyɛ Kiir rɔ diɛl nyɔc jɛ. Mëë jiök kɛ gaat nyɛ Kiir wuni ca nyin da̱a̱r a la̱t kɛ rɛy wec ci la tëëk kɛ riɛk mi te thi̱n. Ɛn täämɛ Kiir ca lo̱o̱l cɛ te dhok dhok. La gua̱n lɛn ɛmɛ la dee banɛ Kiir pal kɛn ŋu cɛ ca baŋ. Lakin gök ëë cikɛ wä ja̱l kɛɛl. A jɛn ëë kɔn Bol Mel yan kɛ jɛ duŋ göök nɔnɔ. Duŋ göök nɔ jɛn ëë kɔn Bol Mel yan kɛ jɛ kä jɛn ëë yan kɛ a cay wi̱i̱r. Yan kɛ na kɛ jɛ kä Jubɛ duŋ göök ni. A wanɛ mɔ duŋ göök ni ca ci Kiir wä a la Council of Ministers duɔl kɛ pan kɛ Friday cɛ jiö lar a ci bi. Derɛ dɔ̱ŋ derɛ gök dɔ̱ ben tiam gök kä tin tekɛ dɔ̱ŋ derɛ ben tiam a ci bä ca lo̱o̱l jɛ ram kɛl ɛ ken ɔ gua̱a̱r duɔl ca ga wa nhɔk a duɔr mi cɛ liŋ. Cä dee raw ni kɛ raw raw thilɛ ɣän gua̱a̱m raw a thi̱n. Cä wä ruac yɛ danɛ latdɛ jɛ ba Kiir pal bɔ. Karɛ Kiir pal kɛ ji̱ kä ci raan liŋ. Karɛ Kiir mi teri Kiir ma karɛ. Ɛ? Kiir ma ya di̱t gula wun mi jiäk alɔŋ dhaatu jɛn. Wi̱i̱ ram mi ci rɔ pal inɛnɛ mëë ci ti diaal lat latdɛ kɛ mäni ɣöö banɛ Kiir pal i̱ bä kula wee hi̱i̱ hi̱i̱. Gaa-jaak. Dɛl raan ɔmɔ kɛ buarɛ inath garɛ kä ci raan wä pal kɛ jɛ. Garɛ ka Kiir ɛmɛ garɛ cɛ ku thil mäth ala thuɔk garɛ. Yɛn ɛ diaal yɔa rɔ̱dun lɛl ɛmɔ kathara. Can ki̱dɛ ɛn ca lo̱l ca pen lo̱l te duɔth mi wuɔcdɛ. Ku ca wä a ca wä nɛn kɛn a gök kɛɛlɛ dee gul Kiir te guic ini Kiir te guic. Kiir wä gul yɛn a guic gul a guic mani ɛn Facebook ni la̱a̱c ni ti̱ti̱. Thilɛ mi ca guic dhaatu jɛ. Jat a riɛk ɛmɔ a jɛn a ci Kiir jäk. Jɛ jɛn ci lo̱l jɛ gaarɛ gat nyɛ kiɛɛr pin liaw ca tiam a cieŋ gua̱a̱ni. Hey, wuni wec guur cɛ yɛrɛ kɛ baŋ. Mi lät i̱ nyin dɔaarä kɛ puɔ̱ny ciɛ muɔɔrä kun wuni ken yɛn ɛmɛ nɛn jiɛɛt. La luɔc rɔ puɔ̱ny. Tɛwɛ luel kueth cɛ gat nyɛ kiɛɛr moc kɛ riɛk. Kɛ ca wä ŋu kuɔlɛ wä jal kɛn ɛ gok kɛɛl ɔ. Ɛ wa wä kam bɛ wä jal kiɛɛr ɛ jɛn ɛn ɛ. Ca kɔn moc kɛ, ca kɔn wä tueth a ca wi̱i̱r. Ca nyɔk ɛ tueth ɛ Bol Mel. Tueth ɛ ɣän ɛ diaal ɛ wi̱c ɛmɛ ŋa̱c ɛ jɛ. Lakin ɛ gat ɛmɛ yɛ wä nɛn bä kɛn ɛ gok kɛɛl ɛ bä wee ɛ tueth ɛ. Ɛy, a ci bä gua̱a̱r duɔl. Gok dɛ dɔ̱ŋ dɛ, gok dɛ mɛn tiam lat ɛn nhiam na dhɔt. Doctor Okony, walɛ, ma ji̱n ɛ wee tueth ni kɛ gök tɛ̈t ba i̱ ŋuɔt ɛ Kiir. Ca ni na tueth. Ca i̱ nɛn jɛ lɛ kɛɛl kɛ gök ni ma yɛ nɛn ni kɛ wä. Car Kiir ɛ jɛn ci tuɔɔk kä Lo̱l. Lo̱l ɛ dee i̱ duɔth wä dɔ̱ŋ bi Kiir muɔ̱ny ni jɛ kɛ degree. Degree in ti̱i̱t in. Ba jiɔk ni jɛ rrrr. Yaba. Ci na ruac thi̱n. Ram mi ci wä tueeth ba la yɛn ji̱ Jubɛ wuni ciɛ jɛn. Duŋ tueeth ɛmɔ näk Kiir na thi̱n. Kɛ ɣän Jubɛ ŋäc Kiir ɛn cɛ thia̱a̱ŋ kɛ tueeth kɛɛliw. Kua guiy ni wä ŋa̱c ci tueeth ɔ. Ba jäk i̱di. Ruac ɛmɔ ŋäc jɛ gɔaa rɛydun. Ŋäc yɛn ni opposition la kämɛ yɛ tueeth kɛ ni kɛ. Mäni ɛ Lo̱l mëë kuany jɛ gulɛ gualä kuany kɛ kui̱ Luel Kueth. Cɛ ku ben guic ɛ gɔaa Kiir. Cɛ ku mëë gualä yɛ kuany gulɛ a jɛ gök cɔal i̱ Luel Kueth. Ɛ? Cɛ wa, a ci bä gua̱a̱r dolä. A jɛn göök dee mëë kuany, kuɔrɛ jak kuany kɛ ɣöö ni kiɛ ŋäcɛ kɛ ɣöö te göök di jɛn diɔ̱k dhɔrɛ, göök di jɛn diɔ̱k kɛn diaal. Te cieŋ jäl kɛ lɛw. Cieŋ. Kɛ ɣöö gaar kɛn yɛn ɛmɛ nɛn min te kä Jubɛ. Cieŋ jäl kɛ lɛw cieŋ. Ka̱n ɛmɛ nɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Dhɔr kiɛɛr göök di jɛn diɔ̱k. Kä ŋot ɛ bä wëë cuɔ̱ɔ̱ŋni. Ca cuɔk kä cuɔk. Ɛ mi gɛy naath ɛ gɛy. Nɔmɔ jɛn naan yi tuɔɔk kä gan nyɛ kiɛɛr ɛ te mɛ gui yɛn ɛmɛ dan cäŋ ɛ dan lät kɛn ti cia kɛn. Wä ruɛy rɔɔdɛ jakä ja wëë rɔ luɔ̱cni kä ma jiääkni mi la gat döödɛ. Ala ruɛy gat rɔ kuɔth. Wä ja̱l kɛn kɛɛl kɛn ma jiääk gat döödɛ, gat döödɛ ni ma jiääk. I̱ wëë rɔ lɛl la gɛŋ thak kɛ dho̱li ti tiaani kɛɛl kɛn gat nyɛ kiɛɛr. Ci lo̱l wä jiɛɛn wëë kɔmɛdi ni la̱t kɛ gat dee kɔ̱kiɛn ɛ ti̱i̱ wanɛ mi. I̱ kɛn i̱ pɛl ikɛn. Pɛl ikɛn kɛn gat nyɛ kiɛɛr. Gat pɛl ɛ ya lɛl ɛn ɣöö ca mi̱eth. Ca mi̱eth wen ci ca lɛl na gaat gua̱a̱r. Yɛn a rɛw ni diaal bia riaw ni kɛɛl kä gaat ciek kɛɛl riaw kɛɛl kɛ kui̱ mi̱eth cɛ rɔɔdɛ lot. Dee ram kɛɛl lɔcdɛ lɛ ka̱c, dee ram kɛɛl lɛ daar. Thilɛ nɛy daar rɛw ti gaat ciek kɛɛl dee daar kɛn daar mɔ. Ɛŋu, ɛŋa ca liɛ jiäk inɔnɔ mɔ? Jɛn guur wun ɛ wut bärɛ mɔ. Can kidɛ, yɛn gaat nyɛ kiɛɛr gaari. Ala wec nua̱r anan bɛ yɛ ciɛn. Ala wec ɛmɛ tëëkɛ ciɛn, tëëkɛ lam mi te thi̱n mi a la̱th thi̱n wal. Ala mɔmɔ, mɛ la yɛn a gɔl ni yɛn a la̱t ɛ jɛ yɛ kɛ run diaal kä ci a liŋ. Bɛ yɛ thuk ɛ bia thiɔk kɛɛl. Kuɔmɛ cual i̱ Nuer. Ca la̱th puɔ̱nydan kɔn diaal tëë rɛy riɛmdan. Cäŋ ni mɔ kɛ yɛn bäärä mɔ run i̱ nyɛ kiɛɛr ma ɛ ŋa̱t i̱. Ɛ Nuäär. Ŋot ɛ bä bɛ yɛ jek kɛ ɣöö riɛm nyɛ kiɛɛr. Ca puɔ̱nydun cäŋ ni mɔ guurun ɛ bäärä. Nɔmɔ cuarɛ ca mi̱eth cuarɛ kɛ lät rɛy Nuäär nɛmɛ. Nuäär ɛmɛ ɛ wec mi gɔaa. Dhɔr Nuäär ɛ dhɔr mi gɔaa. Dhɔr mi ji̱ kɛ la kɔc lɔcdiɛn wɛɛdan ni ca mi̱eth ɛ tɔ̱ thilɛ ram mi ti la te thi̱n kɛ tɔ̱tɔ̱. Kɛ ɣöö Nuäär kɛ nɛy ti gɔw ni mëë kuakä nööŋ ni gua̱a̱ bäkɛ thi̱n kɛ na kɛɛl. Jɛn ɛ nhɔakɛ ni kɔɔriɛn. Mɛ ji̱ Nuäär bä ram mi jiääk ɛ täämɛ kɛ döör kɛ ti kui̱ny nɛ luɔtdiɛn. Jɛn ji̱ Nuäär ca pual, ca pual. Ni ɛ ji̱n di̱t wä dee Kiir nhɔk i̱ jiök ina wa Kiir pal i̱ ben wä yɔ̱ɔ̱k i̱ yi̱i̱. Kiir wä rɛy wut mi jiääk ca mi no̱ŋ tɔ̱tɔ̱. Mëë a ca wi̱i̱r no̱ŋ ɛ jɛ jal wä dhiɛt a ca wi̱i̱r in dämɛ ja̱a̱n i̱ duel i̱ wal lia̱a̱dɛ. Bol Mel ɛn cɛ ga̱a̱k duel ɛ ca nyaarɛ ji̱n dee wä dhal i̱ ji̱ ji̱n wut bär mi kuɛk i̱ gua̱a̱ bi̱i̱ thi̱n. Mɛ ya i̱ kulɛ pen wä rɛy dol a biɛ kulɛ lɛli. Yɛn ɛ diaal kuarä ti̱i̱dä ɛ raan ɛ bi wä tëëk ɛ gök mi jäl kɛ kɛɛli. Kiir Cɛ lo̱k cɛ go̱o̱k ku pay ŋa̱cni gɔaa ɛn tɛmɛ wä tueeth na rɔɔdiɛn cɛ ku pay wä wi̱i̱dɛ. Ɛn jɛ ɛ jɛn ci tuɔɔk ɛ gaan nyɛ kiɛ piny liɛw ɛn ɛmɔ. Amä rɔ̱diɛn waŋ ca̱a̱ny jɛn ca yiɛn. Waŋ ca̱a̱ny jɛn ca yiɛn. Dɔ̱ŋ ka̱n ɛ liŋ rɛy ri ŋuan waŋ ca̱a̱ny ca yiɛn. Ni cäŋ ëëdan. Kä mëë yian kɛ jɛ duŋ Blue House ca wä la wi̱i̱dɛ kualɛ mɛ nɛnɛ ɣöö yɛn wääri. Bia nɛni kɛ waŋdun mɛ lät yɛn ɛmɔ ku yɛn rɔ jak wuni ti thil luɔt rɛy wecdun. Bia nɛni kɛ waŋdun. La Blue House mëë waŋɛ waŋ ca̱a̱ny cä te lät. Cä te lät. Kä ni ca bä bä nɛnɛ jɛ ram naan raan pay naan ni kɛn ŋu kɛ ŋu kɛ ŋu. Ɛ jɛn gua̱a̱ naan la mothul thin ɛ tɛmɛ ja yiɛnɛ. Kɛ jɛ waŋ Blue House ɛ dan. Ram mi ken ɛmɛ liŋ kɛ wä ka̱n liŋ ɛ nɛy ti ŋuan ɛ waŋ ca yiɛn. Ca yiɛn ɛ kä thiec yɛn ɛ te wi̱i̱ kiɛ duŋ ŋa̱t ni duŋ secure, national security. Kɛt jɛn waŋ Blue House ca wä la̱th wi̱i̱dɛ kä yɛ ti thi̱n. Ni jɛn cɛ ni lɛt. Tɔ̱tɔ̱ kuanɛ kɛ guic agɔaa raan mi ci rɔ jakä thil luɔt wi̱i̱du la ji̱ yakɛ. Kɛ ɣöö ji̱ raan mi rɔ jakä thil luɔt mäni nɛn kɔŋ ba ji̱ yakɛ. Mɛ canɛ jɛ kɔn wäri bi cak ɣɔr kä thil luɔt ɔ banɛ jɛ nɛn kɔn diaal kɛɛl gaat gua̱a̱r ciɛ bi nɛn ram kɛɛl. Banɛ nɛn kɛɛl kɔn diaal. Mɛ canɛ lɔ lo̱k mɛ lo̱k kɔn rɔɔdan ɛ tɛmɛ ci kɔn dhɔran jakä gua̱a̱r ŋa̱r ɛmɛ. Thil ram mi ciɛ bi nɛn kɔn. A jɛn ba ji̱ wä cäŋ a jiäk a jɛ thɔŋ mi ɣä kä jɛn ba cäŋ nɛ ti jiäk. Thil mat ɛmɛ mɔ. Thil mat ɛmɛ te kɔn. Ji̱ nyuak a yɔr kɛ. Ɛn ji̱ yɔr kɛ. Ala thil mat ɛmɛ te kɔn ɛ gaat gua̱a̱r banɛ jɛ thony ni kɔn diaal. Ciɛ bi thony nɛni te kiir wala nɛni te dɔɔr banɛ jɛ thony ni kɛɛl. Kɛ ɣöö nɛy ti ce̱tkɛ nɛy tɔ̱ la ba kɛ thuk, ba kɛ thuk gööl i̱ yɔ ya ku thuk ci ku thil luɔt. Ba kuɔ mat kɛl ba kɛ jɔɔc ya ëë i̱ ti kua mɛr ben gua̱a̱mɛ. Ti tɛ taal inɛ wee in tɛ taal inɛ nyuɔ̱ɔ̱rɛ gua̱a̱mɛ liɛŋ ruac ɛmɛ. Kɛ ɣöö nɛmɛ lɛl kɔn ɛ pani, lɛl kɔn ɛ pani ci ɛ pani. Ɛ nyieny kɔn kɔrɔ kɛ ko̱r in dhaan ɛ thuk kɔrɔ. Banɛ nɛn kɛ waŋdan kɛɛl kɔn diaal ciɛ bi nɛn nɛn tekɛ kiir wala nɛn te dɔɔr banɛ jɛ nɛn kɛɛl. Kɛ ɣöö ɛn mɛ canɛ cäpɛ ɛ jɛn bi kɔn jaar ruac kɛ kɔn. Kɛ ɣöö mi ci rom ni pua̱ny kɔn banɛ rɔ cu thuk ɛ näk. Yɔ ya rɔ thuk ɛ näk biɛŋ garɛ mɛ bɛ la ben bɛ ku wä ben yɔ gua̱a̱ ci na ku thuk. Hello, cu diɛɛr ma mi di. Gua̱a̱ yan ɛ ku thuk ɛ ca rɔ ku tɛŋ ɛ yan ɛ ku thil luɔt bɛ ku ben bɛ kɔn ku bɛ rol kɛn diaal ɛŋu mɛ tɛɛr yɛn ɛ. Tɛ̈r kɛ ni duundɛ bɛ ku bɛ wä yɛ i̱ ciɛ duundä. Ɛ ɣöö lo̱k yɛ rɔɔdun. Banɛ yɛ kulɛ wä nɛn ɛ waŋdan gɔaa ni wä banɛ wi̱dan car kɔn diaal car nɛ wi̱dan ram wä wi̱dɛ mɛ car. Cu dämuɔɔr cɔl i̱ ja̱ŋ cäŋ kɛl bɛ yɛ wä manɛ kɛɛl cɔl i̱ ja̱ŋ walɛ cɛ i̱ cɔl i̱ ja̱ŋ walɛ cɔl i̱ ji̱ ji̱ dɔaar walɛ cɔl i̱ ji̱ di cäŋ kɛl bɛ wä yɛ wä manɛ kɛɛl bɛ yɛ wä jiɛ bia liɛŋ ɛnɛ mɛ yɛn yɛn naar ɛ wä kɛɛl. Lo̱k yɛn ɛ kiɛ nhɔk yɛn ɛ bɛ lɛl. Kɔ bɛ yɛ jiäk cia thil luɔt yɛn yɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ mɛn ɛ wi̱dan car car nɛ wi̱dan kɔn diaal ɛmɛ lät kɔn ɛmɛ ɣöö bɛ rɔ luɔc puɔ̱nydan. Ɛn jɛ ɛn ji̱n mi ti̱i̱ kä kiir car wi̱du kä mi ti̱i̱ dɔɔr car wi̱du cua go̱o̱r ɣöö bi näk ni nuɔ̱ɔ̱r. Cua go̱o̱r ɣöö bi näk ni nuɔ̱ɔ̱r. Mi ti̱i̱ rɛc ɛ bä cua go̱o̱r ɣöö bi näk ni nuɔ̱ɔ̱r. Kä ti̱i̱ dɔɔr bä cu wi̱du wa luc ni ji̱ nuɔ̱ɔ̱ri. Gua̱n tɛɛr tëë thi̱n ram mi nyiee kɔn tëë thi̱n. Mi wä wa lo̱c ni wi̱du dämuɔɔr. Cäŋ kɛl dämuɔɔr ɛmɛ. Yɛn da̱a̱r ɛ bia nyuur gua̱a̱ kɛl mi ciaŋ yɛ jiäk kɛɛl. Kɛ kɔn ɛ thuk ni buɔ̱mdun kɛɛl kɔn ɛ thuk ni buɔ̱mdun kɛɛl gua̱a̱c ɛ buɔ̱mdun ku thuk ɛ cia ku thil luɔt. Bɛ ku ben bɛ ram ɛ kua jiök ɛ ber inɛ nyuur gua̱a̱m bɛ ram ɛ ku jiök ber nyuur gua̱a̱m cia rɔ ku kä cia rɔ thuk ɛ näk. Diɛl ni jɛ guɛc gɔaa cuanɛ jɛ lat kɛ lat mi kath kath lat kɔnɛ kɛ lat ɛ naan lat ɛ. Canɛ jɛ bi lat inɔ cäŋ dɔ. Ɛn jɛ ɛn waŋ ca ca yiɛn kɛ duŋ bulu a wä ca wä yiɛn i̱ puɔ̱nydɛ. Nɛnɛ kɔŋ palä kɛ wa yiɛn i̱ jɛ. Mi ken yɛ liŋ wä ri a waŋ ca yiɛn waŋ ca ca yiɛn ca käth i̱ jɛ. Kɛ waŋ Blue House. A mi dɔ̱diɛn Kiir cɛ ŋa̱t i̱ cɛ rɔ shuffling cɛ lat kä dec. Kä ga̱a̱c ni ti käp wec ga̱a̱c ni di̱t ɛ la duŋ mi ta̱a̱ ga̱a̱c ɛ lar ka̱n. Cɛ lat. Cɛ lat cɛ kä nyɔk ɛ kui̱ny. Na kɛ 17. Kɛ 17 kɛn diaal. Te nuɔɔri da̱a̱r rɛw thi̱n kɛ tɛt kɛɛl. Kɛ ci kuec juɔk di muɔ̱ny muɔ̱ny dhuɔth ɔmɔ kɛɛl kɛ ciɛ nyɛ ruɔk. Cɛ kɔn gat kuɔth ker jiök cɛ jakä deputy. Deputy chief of staff. Kɔn gat kuɔth ker jiök. Cɛ Pul Jaŋ, cɛ jakä commander. Ɛn duŋ Juba, la dee ji̱ tok Juba, jɛ la commander yɛ, Pul Jaŋ tɔ. Cɛ kɔn gat kuɔth ker jiök, cɛ jakä deputy commander in chief duŋ dee ni. Ɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri da̱a̱r ɛ wä tɔ̱ kärɔɔdiɛn. Kɛn 17 ɛ ti kɛ tɛt jɔal ɛ wä luny ɛ ca jakä da̱a̱ mobilization. Mobilization bɛ tɛ̈t ɛ mobilize bɛ nyin kɛ wä ni ŋuɛ ŋu bɛ ni ŋu jɛn ta̱a̱ mobilization. Ɛn wä luny. Cɛ ti kɔŋ ɛ ti tɔt ji̱ kä Juba ti nyuɔn nyuɔn ɛ kɔŋ. Luath ɛn ɛ kɛn ciɛ nyɛ ruɔk kɛn diaal. Ɛn jɛ ɛn ɛ jɛn i̱ cɛ lat. Ɛ jɛn i̱ cɛ lat ɛn gat i̱ cɔal i̱ Kiir Mayardit cɛ kumɛ dɛ cɛ ciɛny. Ɛn min dɔ̱diɛn ɛ luk. A luk ŋot ɛ wee tet. Ŋot ɛ wee tet kɛnɛ approval ni ŋun ɛn Kiir. Approval ɛn ɛ bɛ ŋun mi dee luk dee lath kä la cɛ rɛ ŋa ma ruac ɛmɛ. Kɛ ta̱a̱ yɛ kɔan tuɔɔk ni mëëdan. Ɛn dämɛ condition ni diaal thi̱n i̱ Riɛk Macar kɛ la̱th piny. Diɛw jɛ luk cɛ bi lɛ mal thuɔ̱k dɔ̱ŋ bɛ run da̱a̱r ɛ naŋ kiɛ run diɔ̱k. Ala condition ni tin ci Riɛk kɛ la̱th piny, condition ni ti kɔn. Ɛ kärɛw. Ya bi luk cuɔ̱ŋ an wa̱a̱ ya bɛ tɛm mi bi tuɔɔk. Ko̱r yɛ kɛ jɛn nɛn ɛn mi wa lony. Liɛŋɛ kɛ gɔaa kɛ ni yɛ lat ɛ. Mi wa lony. Ɛ wa lony. Bä Kiir bä lep luk cɛ yieen ba. Kä mi yɛn nɛnɛ dee mal dee la̱t dee luɔc gua̱a̱dɛ dee ni kä diaal bikɛ bɛ rɛy Jubɛ kɛn diaal. Kä mi yɛn nɛnɛ banɛ ma la̱t go̱o̱rä tëë diaal ɛ kɔn mäni nyin 2013. A lakin ɛn ɛmɔ kä tɔ̱tɔ̱ wäkɛ tet cä rɛ wi̱c. Bumɛ cä rɛ kɛ wi̱c. Kɛn ciɛ nyɛ rɔ guamɛ, tekɛ kɛ min ŋäc kɛnɛ la kɛn tëë mi ŋäc kɛnɛ la kɛn mi kui̱ kɔn. Ala luk ɛn tämɛ cɛ bi wä gɔaa. At the moment luk cɛ bi wä gɔaa kɛ ta̱a̱ ɛ wä jɛ gɔaa ni̱ni ti. At the moment luk cɛ bi wä gɔaa ɛn tämɛ. Ca bi luk. Ko la tin kɔn in ci Riɛk kä lat. Tin ci Riɛk kä lat. Bikɛ luk pen wä bɛ wä gɔaa cɛ bä mal ba bɛ jäny. Luk bɛ jäny mɛ dan dee thiak luk bɛ jäny. Tin cɛ lat ɛ tɛmɛ ala condition ni ala piny bikɛ luk ja ci luk bi thuɔk. Ala pi̱c ti kuɔr tin ca gɔ̱r. Ɛ bumkɛ kä bi kɛ taam na ɛn ɣöö ba kɛ finalize i̱di. Cɛ ku gɔaa ɣöö cɛ ku lat ɛ ɣöö kɛ te diaal ba ku lat a ɛ luk ɛmɛ diɛw bɛ run diɔ̱k ku naŋ. Run diɔ̱k bɛ kɛ naŋ. Ca kɛ bä mal luɔ̱nyɛ na cikɛ pak kɛ luɔ̱ny. Ruac a lat ɛ yɛ ɣöö Ruac ɛn la̱tdɛ yɛ kɛ observation, ma observation inan in cä nɛn. Kä tin ci riɛk kä la̱th piny, ɛ la luk cɛ bi kul mal thuɔ̱k. Cɛ bi lɛ mal thuɔ̱k. Kokä ti kɔn diaal cakɛ bi la̱th lät. Ti kɔn diaal cakɛ bi la̱th lät. Kä ca luk bi ŋuɔk. Kä cakɛ bi la̱th lät. Kä ca luk bi ŋuɔk. Ɛ very serious. Ɛ very serious. Luk ɛn tɛmɛ. Cɛ ku pay luk ɛn jiäk ɛn tɛmɛ. Ɛn tɛmɛ. Cuanɛ jɛ lɛ guic ɛ la simple. Luk wëë jiäk. Cɛ ku wä jiäk ɛn tɛmɛ. Koni wen guɛy ni wä dɔŋ luɔk ni duŋ Nathɛr. A wa dɔŋ ni wen luɔk ni duŋ Nathɛr. Ca ben te ciɛ duŋ Nathɛr ɛmɛ luɔk kɛ cik ti diaal wä ben nhial a wä ba kɛ luk kɛn diaal. Ŋɔani diaal tin guic riɛk kɛ kɛn diaal ba kɛ ku luk kɛn diaal. Nɛmɛ ca serious, ca serious case, ca mi bumbum ɛn tɛmɛ la ɣöö mi wëë run ɛ wä ti kɔŋ ɛn ɛ run diɔ̱k ti kɔŋ la naŋ kä jɛ thia̱k. Malɛ Nyagarwec, malɛ yɛn. Thank you. La wa muɔcɛ kɛ ti tɔ̱ yiat tɔ̱ ti ca lɛl Nyagarwec. Kä la bɛ ja ciarɛ bɔ. La bɛ ja ciarɛ nɛ di naath. La bɛ duɔɔrɛ ciarɛ kɛ ɣöö ji̱n ci bi ben guic ni ji̱n baaŋ nɛnɛ ci duɔɔr ciɛɛr bi news kulɛ wä raar. What you doing here? You need to share the news. Ku lat du la ŋu ji̱ raan ŋu kulɛ bi go̱r kä ji̱n nɛnɛ mɛ ɛ duundan mi lat kɛ nyin kɔn thi̱n kä ciɛ bi ciɛɛr. Ku what you doing? Ɛn ciɛɛr ciɛ wä bi news kulɛ wä raar bakɛ kulɛ wä liŋ ɛ nɛy ti kɔ̱ŋ ciɛ go̱r ɛn ti lat kɛ ti bakɛ wä liŋ ɛ nɛy diaal. Bikɛ liŋ ji̱n kä rɔɔdu. Kä ciɛ kɛn juɔc kɛ kɔn ŋa tɔ̱tɔ̱. Mɛrɛ wä kä ŋa̱t ni ja̱a̱ni. Mɛrɛ wä kä video ni ja̱a̱ni bia kɛ wä jäk. Lɛ duɔɔt ɛ cier in di̱i̱t cɛ lɛ ɣöö ram mi lo̱kɛ kɛnɛ ram mi nhɔakɛ cier yɛn kɛ ɣöö nhɔakɛ ni ram ɛmɛ i̱ lo̱kɛ ram ɛmɛ. I̱ kä wa lat kɛ ni nyin wec. Ku la ni tëë di nɛ tɔ. Ciɛ yi Kuoth yɛ luäk ni dee yɛn a gaat gɔw ti ca lɔc na dhɛ wä ji̱n lät nuɔ̱ɔ̱ri kä kɛɛliw dee päl jɛ dhaat dee kɔn wä kä mi go̱o̱r kɔn. Ko yäŋ mi tɔɔt ni la dhal ɛ nuɔ̱ɔ̱ri bɛ lɛt mi tɔɔt päl ti di̱t ti. Päl ti di̱t mi tɔɔt ciɛ mi ciɛɛr ni jɛ ni kɛ yadu. Cier yɛn ɣöö nhɔakä raan i̱ nhɔakä ŋak. Kä jɛn bi dhɔr a naŋ nhiam mi jɛn ilɛt kɛ yɛ i̱ guic yɛn i̱ kɛ ɣöö nhɔakä ŋak. Nhɔk yɛn i̱ na kiɛ lɛt kɔn i̱ wec kɔn. Lɛt kɔn i̱ riɛk nuɔ̱ɔ̱ri mi te wi̱c jɛ kiɛ nhɔk kɔn i̱ raan nhɔk ni raan ala ŋak kiɛ lɛt ni ɣöö ji̱n i̱ dee wec nuɔ̱ɔ̱ri nɛmɛ dee tik. Ala dhɔn nuɔ̱ɔ̱ri manɛ la̱t kɔn diaal kɛɛl thil ram diaal la̱t kärɔadɛ kɔn diaal go̱o̱rɛ kɔn diaal kɛɛl. Kɛ unity dan kɛɛl kɛ nhök dan kɛ rɔ kɛɛl. Ɛ jɛn banɛ kɛ joc kɛn diaal kɔn thil ram bikɛ joc kärɔadɛ. Thilɛ guruum bikɛ joc kärɔa bä. Mi wä kɔn rɔ dan amat kɛɛl kɛ lɔc kɛɛl kɛ tet kɛɛl kɛ la̱t kɛɛl banɛ kɛ joc. Cäŋɛ ni ɛmɔ canɛ rɔ̱dan kulɛ gua̱cɛ dee näk kɔn rɔ mɔl a kɔn dee ci kɔn rɔ dee näk min lɛt kɔn kɛ lɔc kɛɛl kɛ tet kɛɛl kɛ ruac kɛɛl canɛ rɔ dee näk. Ni ɛ raandan ɛ bee kui̱c mi dee rɔ dual kɛ ɣöö näk kɛ kɔn. Ɛ wee kɔn jiäk bä ci kɔn rɔ nhɔk kɔn diaal kɛɛl lo̱k ram ma ŋak lo̱k ram ma ŋak. Ɛn ɛmɔ a jɛn raan dee ma thi̱n ɛ ɣöö lamnɛ support ɛ lanɛ. Lamnɛ support ɛ lanɛ ca kɔn leny nɛy ti ŋuan jur diaal a kɔn leny. Ɛ yäŋ ni ɛ media dan ruacni kɔn tin la̱t kɛ kä media la̱ny kɛ kɔn thi̱n. Kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱r lärä kɛ ɣöö jɛn nɛnɛ. Ala ɣöö cɛ kɔn nɛn a nhiamä i̱ mi ka̱n lat ni mi nhɔakä. Mi ka̱n lat ni mi nhɔakä. Ŋak ɛmɔ jɛ jiääk. A lat kɛ ni mi nhɔki. Kä nyin wec kɛn diaal ba cu lat ni mi nhɔki ni jɛ. Kä nyin wec diaal kulu ba cu lat ni mi nhɔki ji̱n. Mal mi gɔaa. Wec nɛɛni diaal thil ram mi jiääk mi te rɛydɛ. Ram mi jiääk ni ram mi ci mi jiääk la̱t a jɛ ram mi jiääk, thil ram mi jiääk kä kɔn diaal. Ram mi jiääk, ram mi ci mi jiääk la̱t rɛy wec ba nɛn ɛ nɛy diaal kä ba lar ŋak i̱ jiääkɛ. A walɛ mi bɛl ikä ɛn gɔɔ kui̱ ruacɛ mɛ. A kɔn ji̱ kɔn naarɛ ci jiäk ji̱ ram mɔ mɔ bɛl amɔ tëëkɛ mi bɛl ikä. Tëëkɛ mi bɛl ini jɛ ɣä la ji̱n mi ci nɛn kä ɣä kɛ kui̱ dhɔaaran. Ci ɛ cä nɛy diaal go̱o̱r ɛnɔ. Ɛ ɣöö ciɛ nɛn ɛmi ma diri ɣä bɛl kɛ jɛ mɔ. Kä mani ɣän bä ɣä guic ɛ ɣöö ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kiɛ duer. I̱ yɔ banɛ jɛ wä naŋ, banɛ jɛ wä naŋ kɛ gurumni, kɛ gueer, kɛ ŋuni, kɛ kalamfarɛ. Ɛ jɛn ɛ yɛn dee kɔn a joc kɛ jɛ. Dee kɔn a joc kɔn ɛ ti cäŋ ni ɛ kɔn lo̱k kɔn rɔ kɔrɔ. Dee kɔn a joc i̱di. Ti la lɛt kɛ yiëk kɔn lɛt kɛ yiëk. La yiëk kɔn duɔ̱ɔ̱r. Do̱r mi la yiëk duɔ̱ɔ̱r derɛ wä nhiam. Kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Thil ram kɛl mi bi ɛmɛ thuk rɔadɛ nɛmɛ go̱o̱rɛ kɔn diaal kɛ. Ala riɛk wec ɛ duŋ nɛɛni diaal. Malɛ gɔaa, malɛ, malɛ Doctor Nyawec, malɛ. Wec kɔc, wec tekɛ mal, wec kɔc. Wec kɔc gat inyalɛ a mɛ cɛ te ta̱a̱ mɛ dit. Anyway, kɔn wuni te kɔn rɛy riɛk mi di̱i̱t kɔn rɛy ri cɔal i̱ Nuɔ̱ɔ̱ri ti. Nuɔ̱ɔ̱ri riɛk mi ŋäc ram kɛl ila Ŋundɛŋ. Kɔn te mɛ ta̱a̱ mɛ tiɛɛlɛ tekɛ kɔn. Tiɛɛlɛ mɛ tekɛ kɔn. Garɛ bɛ kɔn cuɔp gua̱a̱m bäär. Wec gua̱a̱. La̱thɛ ni Nuɔ̱ɔ̱r nhiam, Nuɔ̱ɔ̱r kɛ nhiam. Ŋäcni rɔ ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r ɛ ɣä Nuɔ̱ɔ̱r ŋakɛ Nuɔ̱ɔ̱r. Jɛn ɛ di̱t ni jɛn. Mi wi̱i̱ ŋa̱cni ɣöö nɔmɔ Nuɔ̱ɔ̱r ŋakɛ mi Nuɔ̱ɔ̱r ŋakɛ mi Nuɔ̱ɔ̱r ɣän ɛ ɣä Nuɔ̱ɔ̱r. Ɛ jɛn ɛ nhiam kä nɛy. Ɛ jɛn ɛ da̱a̱n ɛ banɛ ti diaal banɛ kɛ joc. Kɛ ciöt i̱ pay cak, ti pay cak tɔ̱ ti ci te dhɔran i̱ wen. Ti yɛr kɔrɔ kɛ kɛ, ci kɛn kɔn bi naŋ nhiam. Ciɛ tɛmɛ te ram mi dee raan näk i̱ ciɛ raan ɣa̱c ɣöö. Ɣa̱c ɣöö pay cak pan. Ram ɛmɛ Nuɔ̱ɔ̱r kɛ ji̱ kɛɛl. Te ram dee raan näk i̱ ciɛ raan a ji̱. Te ram dee raan näk i̱ nɛmɛ raan thua wala raan ŋukä wala raan ŋukä. Kui̱ ji̱ ɛ ɣöö nɛnɛ kɛ yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ. Kɛn ti̱ti̱ cakɛ nikɛ, cakɛ nikɛ kɛn ti̱ti̱. Bikɛ thuɔɔk run bia duɔth ala Nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛŋu ya lo̱l gat Kuɔth kulɛ nɛn ɛ dämɛ ca lɛ wä pen i̱ yɛ wä gua̱a̱r dolä kä jɛn nɛ jɛn i̱ banɛ kiir pal. Jɛn ɛ yɛn ɛ kulɛ ŋäc ɣöö thilɛ luɔt kɛn te diaal ɛ tɔ̱ thilɛ kɛ luɔt. Yɛn wa la ruac kɛ lo̱l i̱ nɛnɛ kiir i̱ jɛn la a jɛn dee kulɛ a gibil ɛ daanɔ. Ti diaal yɛ kɛ lat ɛn wut ɛ kɛn te ɛn jɛ lan ca luɔc thok mɔt ɛ tɛmɛ la ɣöö ci duɔth ni ɣöö ba yiɛn wala ba woc daat. Ɛn täämɛ media dan kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri wëë piny. Wëë piny. Wëë piny i̱di kä mi wee jɛ piny ŋa̱c a luɔtdɛ kɛ ɣän ɛ ram mi ci thääp kä media run wäl te wi̱c. Mi ka̱n lan mi ken yɛn wä liŋ ni ɣöö cɛ näk i̱ cɛ juɔc i̱ kä kia juɔc i̱ kä go̱r ɣöö bɛ kɛ näk i̱ kia ka beni kä ba na näk. A jɛn ni go̱r kɔn liɛŋdɛ. Canɛ nyin tëëkɛ bä ti ŋɔw. Yäŋ lat kɛ la rɛɛt ni kɛ piny. Ci nyin tëëkɛ bä cikɛ la go̱r bikɛ liŋ. Ci wi̱dan jɛ wee cɛ kuäni jɛn kä ti jiäk. Ci kɔn lɛ car kɛ tëkdan mä kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri wi̱dan cɛ tëk lɛ car ɛ tëk mi gɔaa cɛ päl daat. Ɛn ɣöö riɛk ɛmɛ diɛn rɔ ka̱m raar dikɛ car. Canɛ jɛ kui̱c bä ɣöö dee kɔn rɔ̱dan ka̱m raar dikɛ car thi̱n kɛ ɣöö car bä luäk ɛna. Canɛ yo̱ ŋäth ɣöö dɔ̱ŋ banɛ duɔ̱ɔ̱c juɔc kɛ ko̱r ko̱r bä thɔm taam. La tëë thi̱n kä la ca̱r ɛ te thi̱n dee yɛn duɔ̱ɔ̱r luäŋ bä kɛ ca̱r. Kɔnɔ kɔn wun ɛ tëë nɛk run wal ta̱a̱ run wal ŋuan kä media walɛ. Ci nɛ ŋa̱c kɛɛliw mi go̱o̱r Nuɔ̱ɔ̱ri jɛ mi go̱o̱r wi̱diɛn ci nɛ ŋa̱c kɔn nɛ dee ruac. Mi guic yɛn tha̱a̱ŋ kɛ ruac kɛ ruac mi te thi̱n. Ɛ ɣöö ci nɛ wi̱c naath ŋa̱c ɛ ɣöö mi go̱o̱r wi̱diɛn ɛ lɛ ŋu. Ɛ jɛn ɛ yɛn tha̱a̱ŋ naath a guic ruac kɛ ca̱a̱r, ɛ jɛn ɛ yɛn tha̱a̱ŋ naath a guic ruac kɛ ca̱a̱r lat kɛn kalam farɛ kalam farɛ kɛ ɣöö wi̱cdun ca ŋa̱c ɛ ɣöö go̱o̱r ni kalam farɛ. Thilɛ mi gɔaa mi go̱o̱r ɛ liŋdɛ. Ni topic ni ti gɔw ciak ɛ guic. Tëëkɛ ni la lan nyin health. Health, nyin health. Kɛ ti gɔw ti di̱i̱t kä wä guic di̱i̱t rɔ luäk thi̱n. Cä kɔn kɛ nɛy ti gɔw ri a rɔ rialikä. Cäŋɛ ni ɛ yɛn män in kulɛ tekɛ women health. Te kɔn kɛ nyadan mi gɔaa. Mi cuali nyɛ wec mi te mi midwife la ruacɛ latdɛ ti gɔw ɛlɔ̱ŋ. Kä nɛɛni jɛ bä. Ci yɛn participate nɔ kä mi danɛ mi gɔaa ti kɔn thilɛ kɛ kä kɔn ni wän dhɔran. Mi ci ku kɔn ŋuɔ kɛ knowledge ɛ cɛ te gaat kɔn ti luäŋ tɔ̱tɔ̱ kɛ leni. Dee kɔn kɛ kua̱r liŋni gɔaa kɛ thokdan. Kɛ tha̱a̱ŋ kɔn ken kɛ gɔ̱r. Te kɔn kɛ däk tiöör bä ti a thi̱n. Lät kɛn ruac kɛn nyin wal kɛ ɣän nɛ ɣöö ba lat kɛ thokdan. Jɛn nɛ mi gɔaa lɔ̱ŋ kɛ ɣöö ni wen la wen ji̱n bi thok dɔ̱diɛn wä liŋ mi cɛ lɛ te ni kɛ gat mi däk tiöör mi ruac kɛ thok. Nuɔ̱ɔ̱rä kä lat ɛ nyin duël wal di rɔ wä pal piny thi̱n di rɔ liŋ kä thi̱n. Mi te ciek. Yɛ mi te mi ruac nyɛ wec di rɔ wä pal piny thi̱n di ri nyin mään di ri kɛ liŋ agɔaa ni kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä yi kɛ wä dɔ̱ŋ ci thok ŋäc tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn benefit. Tin kɔn in la go̱o̱r community kɛ. Mi tëë raan bä mi la wi̱i̱ specialize kä yio̱w bä ram mi ci specialize kä yio̱w kä finance. Derɛ na luäk bä. Ɛn ɣöö raan deri yio̱o̱k ku tiit i̱di kä deri kɛ lɛl i̱di kä yio̱o̱k deri kɛ invest i̱di, investment deri ɛ lat i̱di. Ɛn raan kä kɔn go̱o̱r kɔn raan mi la cuali ɣöö di na wä advice kɛ mi ŋäci. Mi ŋäci di na advice kɛ jɛ ciɛ jiɛk ɛ mi gɔaa lɔŋ. Ɛn mi ŋäci mɔ mi ci qualify thi̱n di na advice kɛ jɛ dee te ram dee luäk. Canɛ bi la̱t ni duŋ ja̱a̱ŋ ni kä rɔadɛ i̱ ja̱a̱ŋ banɛ wä nyiŋ ɛ ja̱a̱ŋ ciɛ jɛ la important kä ram mɔ tëë ko̱r ti kɔŋ ti te thi̱n. Te kɔn ko̱r juath, ko̱r juath ɛmɛ la ko̱r juath ɛmɛ mɛ te naakɛ jueyɛ a ko̱r kɛl. Te kɔn ko̱r buath, ko̱r buath a ko̱r kɛl. La ko̱r da̱a̱r ɛ wä ti kɛ Kɛ ko̱ri ti marɔ kä ko̱r ɛ näk naath. Te kɔn ɛ ko̱r, ko̱r tiɛɛl ɛ bä. Go̱o̱r ɛ banɛ jɛ rialikä kɛ ɣöö te kɔn ɛ mi cɔal i̱ tiɛɛl, jɔk i̱ cɔal i̱ tiɛɛl i̱ ci ben rɛydan. Ala jɔk ɛmɛ mɛ cɔal i̱ tiɛɛl ɛ go̱o̱r ɛ ɣöö banɛ jɛ woc i̱ di rɛydan. Kɛ ɣöö ɛn tiɛɛl ɛn täämɛ cɛ di̱t rɛydan kɔn Nuääri. Kɛ kui̱c ɛmɔ, jɛn dee mat kɛ com. Mi dɔ̱diɛn kɛ nɛn kɔn te kä Jubɛ. Jubɛ, nɛn kɔn cikɛ thia̱a̱ŋ kɛ juey kɛn diaal. Tekɛ kɛ mi cɔal i̱ dhɔgɛt. Tekɛ kɛ thokɛri. Kɛn tekɛ kɛ jia̱a̱kiɛn cikɛ, la jia̱a̱ni ŋuic yɛn kɛ. Mi la raan jälɛ ruɛɛt ruɛɛt inɛnɛ yɛn dɔ̱ŋ i̱ dhok mi gɔaa mi naan ji̱dɛ yɛ thia̱a̱ŋ kɔɔl kɛɛliw. Ku kɛn cam kɛn ti pɛt. Cam kɛn ti pɛt kɛn diaal. Mi ci raan jiäk cam mi thiɔl la diri rɔ, ni ji̱n mi jiɛn in ro̱o̱l mɛ diri wi̱du yic. Diri yɛ ŋa̱c ɣöö ram mɛ bɛ li̱w. Kɛ ɣöö jɛn kui̱ kɛn mi̱eth, kui̱ kɛn mi̱eth. Cam kɛn ni ti dhök dhök, ti cuath cuath, ti jiäk, ti ca dee cam raan. Jɛn ɛ guic yɛn ɛ ji̱ jiääkiɛn. Cikɛ jiääk kɛn diaal. Mi guic yɛn ɛ wun diaal lɛ Jubɛ. Thil wun dee jiɛc mi gɔaa mi guic yɛn. Wu jiääkiɛn ɣɔn cikɛ jiääk. Min yɛn a guic jɛ naanɛ, nɛ jɛ naanɛ, yɛn ɛ dɔ̱ŋ ɛ wädɛ mi naanɛ. Ci li̱w ni kɛn kɛ cuŋ kɛ thiɔl, thiɔl jiɛc ɛ naan, näk ɛ naan, jɛn ɛ guic yɛn in la wa naŋ jɛ kä India ba luɔ̱ny jɔk ɛ thunduk. Ba naŋ jɛ kä Kenya ba luɔ̱ny jɔk ɛ thunduk. Täämɛ nakä kɛ ɛ dhok, ɛ la mi thiɔl, ɛ la kɔal kɔali, tin te rɛy nakä kɛ, ɛ kɛn mi näkɛ. Nakä kɛ ɛ high blood pressure. High blood pressure näkɛ kɛ. Nakä kɛ sukari. Jɛ nakä kɛ kui̱ mi̱eth, kɛ kui̱ kɛn mi̱eth, kɛn kui̱ kɛn mi̱eth, jɛ kɛn mi ci kɛn ɛ cam. Kuäŋ kuän mɛ näkɛ na, mi ji̱n ka ɛ jɛ lɛl ilɛ wä, kä ram mi ŋäc nyin duëël wal, bɛ wä la̱r ji̱ kuän näkɛ na bɛ jɛ giɛŋ ni piny. Näkɛ ji̱ bi li̱w. Ɛ wanɛ näkɛ kɛ kɔaŋ, kɔaŋ bä raw ɛ one of the killer mi näkɛ kä Jubɛ. Mi guic yɛn ɛ ku kɔn rɔal kɛ pa̱nykiɛn. Kɛn diaal tekɛ juey kɛn diaal. Tekɛ high blood pressure, tekɛ kɛ sukari, tekɛ kɛ malac cuali. Ŋu kɛn Doctor Dɛm kɛn ti diaal tekɛ kɛ kɛn diaal. Thil ram pɔl puɔ̱nyni mi guic yɛn kɛ. Cɛ kä moc kɛ jia̱a̱c ti di̱t. Ɛ yɛ nɔŋ ɛ dhok ɛmɛ na ci li̱w ni kɛn cuŋä. Can ki nɛy tɔ̱ kɛ nɛy ti ci dan, cikɛ dan. Anyway, happy Sunday. Lakin wuni kuan rɔ support. Support gɔaa ni jɛn. Jal kɛɛl gɔaa ni jɛn. Nhök kɛ rɔ gɔaa ni jɛn. Mi ca i̱ la duer a walɛ yua ŋɛɛny. Mi ca i̱ jiön ɛmɛ dueru. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n yan yɛ kɛ duer kɛnɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Yan kɛ yɛ kɛ duer kɛnɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Thil ram mi la perfect thi̱n. Mi ti duer a walɛ kɛ a la̱r i̱ la mi a ŋäc ji̱ a duer. Kɛn ti la cual media ni kɛ luäk kɔn. Ɛ kɛn ɛ luäk kɔn. Kɛ kui̱c ɛmɔ, a dee jiök ni kɔn ɛ ɣöö la̱nɛ bum, la̱nɛ kɛɛl. Ŋa̱cnɛ jɛ dhɔran, go̱rɛ kɔn diaal, ciɛ bi luäŋ ram kɛɛl, ciɛ bi luäŋ group kɛɛl. Go̱rɛ kɔn ya. Kä ca̱rnɛ kɛ tëk, tëk lɛl la carkɛ dee na tëk di. Te kɔn ɛ journalist Mark Bangot Gok ca käp kä Juba. Ŋäc kɔn ɛ kɔn diaal ruac ɛmɔ. Mark Bangot ca käp kä Juba. Täämɛ jakä thi̱ji̱n kuec kɛ gua̱a̱th tëë thi̱n. Dɔ̱ŋ ba lony. Dɔ̱ŋ ba lony. Dɔ̱ŋ ba lony. Ɣöö jɛn bɛcɛ. Bɛcɛ ɛlɔ̱ŋ mi ci tuɔɔk kä Mark Bangot. Anyway, happy Sunday. Happy Sunday. Kɛ Kuoth a kɛɛl a kɔn, wanɛ diaal dee kɔn thi̱n. Yɛn män. Ya, ka̱cɛ yɛn män la wa guecɛ kɛ mi̱i̱t wa nyɛ wec. Kɛ ɣöö mi daan go̱o̱r yɛn ɛlɔ̱ŋ. Mi cɔali women health, go̱o̱r yɛn ɛ, go̱o̱r yɛn guecdɛ gɔaa, go̱o̱r ɔ yɛn ɛ. Ci ɣän go̱o̱r ɛ jɛ puc ɣöö dee yɛn a guic. Women health ɛ very important. Mi ti kɛ taam ji̱n ciek ɛmɔ, lam ni nyaam ɔ mi ciɛ bi ja puɔl ɔ, kɛ ɣöö mi wee wä bɛ nhial. Jɛn bi la video bä kä ji̱. Lam ni ja puɔl ɔ, bi ɛ puɔl ɔ. Kɛ ɣöö mi cɛ bä nhial, bi la video dɛ bɛ ben kä ji̱. Ɛn jɛ ɛn a go̱o̱rɛ mi̱i̱t wa nyɛ wec. Monica Michael, next time, please talk about our children in Uganda refugee camp. They need lesson from elders. They may come down and always appear. Okay. Maria Gwar, Monica, Maria Gwar, what going on exactly? Biɛ jakä kɛ messenger. Messenger, Isaac Gol Rock Kibet. Biɛ jakä jaŋ kä detail kidɛ. And then I will do it. Baba lɛl. Jaŋ kä detail ti gɔw kidɛ. Meri ŋuanɛ gɔr tin guici, tin guici, tin guici. Meri kɛ gɔr, gɔr kɛ gɔr kɛ. Bikɛ jakä. And then I will talk about that. Yeah. Kui̱c ɛmɔ nɛnɛ naath, ɛni canɛ gɔw, canɛ gɔw. Lam rɔɔdan a support. Lam rɔɔdan a support. Ɛ jɛn banɛ na mi lär yɛn kɛɛl. Kui̱ yɛ rɔ nhɔk, nhök. Nhök ɛ muc mi di̱i̱t. Nhök ɛ muc mi di̱i̱t. Can kidɛ ɣän ni nhök. Naŋ ni rɔɔdan kam ni kɔn. Thank you. Ɛn jɛ ɛnɔ. Ɛn bi Kuoth a kɛɛl a kɔn. Thank you. Yɛn ɛ diaal. Ɛ walɛ cärɛ mi ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ mi daan ci nɛ show kɔn lat. Täämɛ cä ni ɣɔn lɔ bɛ lat. Ɛn ni banɛ tekɛ mal, banɛ lɛ jiök run kɛ buɔ̱m Kuɔth. Bye bye. Thank you.